Lle bynnag da chi'n byw, mae 'na ddyddiau sy'n gallu newid yn llwyr sut da chi'n teimlo am eich cynefin. Richard Parks ydw i. Nes i chwarae rygbi dros Gymru. Ond un diwrnod, newidiodd bopeth. Ges i anaf difrifol a gorfod stopio chwarae. Mae popeth amdano fi, pob copper dwi wedi dringo, mae popeth yn deillio o'r diwrnod hwnnw. Ydy'r un peth yn wir am hanes ein cenedl ni. Oes eiliadau allweddol wnaeth ffurfio ein Cymru ni. Dwi'n dysgu i siarad Cymraeg. Braint ac antur, mwyaf fy mywyd ydy ecsblorio yn hanes ni, yn ein hen iaith ni. Dyma 24 awr Newidiodd Gymru. Dwi'n byw yn Riverside, yng nghalon y prif ddinas gyda fy nheulu, ar draws yr afon i'r stadiwm, dan gysgod ei stands enfawr. Mae'n lle arbennig i fyw, cymuned sydd wedi nythu ymysg y cyffro a byrlym y prif ddinas. Mae Caerdydd wedi bod yn gartref i bobl o bedwar ban y byd ers i'r dociau Dyfu mwyn allforio glo De Cymru. Am o leia ganrif a hanner, mae cymunedau aml ddiwylliannol fel Butetown, yr hen Tiger Bay, wedi dangos Caerdydd fel metropolis rhyngwladol a chatref Cymraeg i nifer. Ond yma yng nghalon y ddinas, lle mae ymwelwyr yn cyrraedd, lle mae tyrfaoedd yn dod ar gyfer pob gêm fawr ac i weithio ac i siopa, doedd dim byd i ddathlu cyfraniad pobl o liw na chyfraniad menywod. Ond ar y 19 o fis Ionawr 2019, newidiodd hynny am byth. Y diwrnod hwnnw, daeth y newyddion y byddai cerflun bwysig iawn yn cael ei godi yma. Cerflun o fenyw Cymraeg arbennig. Betty Campbell, y Prifathrawes Gyntaf yng Nghymru. Betty oedd yn gyfrifol am roi diwylliant a hanes di ar gyricwlwm ysgolion Cymru. Betty, y ferch dosbarth gweithiol o Butetown a ddaeth yn yr ores ac yn ysbrydoliaeth i lawer. A'r peth pwysicaf oll ac y ffaith mwyaf diddorol i mi, dim pwyllgor penderfynodd godi'r cerflun, ond pleidlais cyhoeddus, wedi dewis ymysg nifer o fenywod Cymraeg ysbrydoledig, Betty Campbell oedd y dewis. Bob tro dwi'n dod yma, dwi'n teimlo'n falch a dwi'n caru i rannu ei hanes hi gyda fy mab. Lawer ohonon ni sydd wedi syrthio tu fas i'r diffiniad traddodiadol o fod yn Gymro neu Gymraes, mae hyn yn atgofiad pwerus o Gymru heddiw. Mae ganddon ni gerflun sy'n dathlu menywod Cymraeg. Y cerflun gyntaf, ac mae mwy wedi dod erbyn hyn, diolch byth. Dewisodd Cymru i anrhydeddu Betty, Cymraes di. I mi, fy mab ac ein cenedl gyfan, mae hyn yn bwysig i'n hanes ni.